Yn Elm, da ni'n cefnogi preswylwyr hefo diagnosis o anabledd dysgu a autism. Mae llawer hefo complex needs hefyd a rhan fwyaf yn non-verbal. Mae yna 2 preswylwyr Cymraeg, iaith gyntaf yn byw yn Elm. Unwaith ar nhw symud fewn, nes i sylweddoli paent mor bwysig oedd cael y iaith Cymraeg i fewn. Cyn hynny, ond dim Gymraeg yn y cwmni yn MHC yn Elm o gwbl. A just o dan 2 flynedd yn ôl, dyna pryd ar ni gychwyn y taith yma. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig i fi yn bersonol, achos bod fi'n Gymraeg, ond hefyd fatha professional. Dylse bod y preswylwyr Cymraeg yn cael y iaith Gymraeg, fatha bod fi'n cael y adre. So ni gychwyn y broses 2 flynedd yn ôl hefo Social Care Wales, a peth cyntaf o'n i angen wneud oedd asesu'r staff i weld be oedd sgiliau Cymraeg nhw. Oedd llawer o staff yn dweud bod gen nhw ddim sgiliau Cymraeg, ond o'n i'm yn siŵr, o'n i'n meddwl na mwy o hyder o hwnna mwy na dim byd. Ar ôl wneud y asesiad, allan o 38 o aelodau staff, 2 o gynnau oedd yn confident yn siarad Gymraeg. So o'n i'n gwybod syth bin o gynnau lot o waith i wneud, achos o 2 aelod y staff, un yn fi, ddim yn ddigon i cefnogi y preswylwyr sgen ni. O'n i'n stryglo fy hun achos o'n i'n methu rhoi lot o amser i cefnogi nhw. O'n nhw angen rhywun oedd yn Gymraeg i cefnogi nhw trwyddo fo, ac o'n i'n stryglo i roi'r amser iddyn nhw. So wedyn ar ei tryfan ddod on bod blwyddyn diwetha, a mae hynna jyst i newid pob peth yn Elm. Da ni wedi mynd o dim llawer y staff yn gallu siarad y basic Cymraeg o bore da, tisio diod. Wwan, da ni wedi increasio fo mewn blwyddyn o 83%, lle mae bob aelod y staff yn gallu siarad Cymraeg hefo'r preswylwyr. Os mae hynna yn amser cawod, i sut wyt ti mewn poen, i cael full conversations efo nhw. Be nath ynghyffroi fi pan ddes i am ynghyfweliad, o'n i'n gallu gweld bod gymaint o bethau dwyieithog ar y waliau, bod nhw wedi gwneud ymdrech fawr. Ond ogystal â hynny, dyma fi'n sylwi bod lot o'r gwaith papur oedd ar gael, bod na neges clir iawn yn dweud bod hwnna ar gael drwy gyfrwng Gymraeg yn ogystal â'r Saesneg. A oedd hwnna'n wych, dwi wedi gweithio yng Nghymru ar hyd yn oes, a wedi gwneud pob math o swyddi gwahanol, ond dwi rioed wedi teimlo bod y cwmni hunain yn gwneud gymaint o ymdrech i fuddsoddi yn yr iaith. Ac yn aml iawn, ydych chi'n gallu teimlo pan ydych chi'n gweithio i gwmnioedd mawr, bod chi'n teimlo chydig bach fel estron yn gwlad eich hunain. Tia bod mae chi sy'n y lleiafrif yn hytrach. Felly mae o'n anhygoel o deimlad i ddod i le lle maen nhw yn hybu'r iaith i bwynt, lle ti'n teimlo gymaint o fodlonrwydd dros yr iaith. Mae o'n gwbl wych be maen nhw wedi llwyddo i greu, a dwi'n gallu gweld y gwahaniaeth yn barod drwy sgiliau mae yn gweithwyr ni wedi derbyn, ac yn cael y gallu ymarfer y sgiliau yna. A dyn ni'n gweld mwy o newidiadau drwy'r amser bod ni yn cynnig Cymraeg yn gyntaf, ac y Cymraeg yn gyntaf ydy'r polisi, sydd yn clymu'n daclus iawn mewn efo'r ffaith bod ni yn cynllunio i'r unigolyn, pan dyn ni'n cynllunio sut i greu plans i'r unigolion i ddilyn, bod nhw bod y ffocws ar yr unigolyn fel betai. A mae defnyddio mamiaeth neu iaith gyntaf rhywun drwy hynny yn byth pwysig iawn. Yn Elm, mae ganddo ni 2 breswylwr sy'n dod o deuluoedd Cymru-Cymraeg. Cymraeg ydyw iaith gyntaf nhw bod nhw eu hunain yn non-verbal. Mae processing speed nhw gymaint yn gyflymach drwy gymaint Gymraeg. Felly gymaint o phosib, da ni yn paru nhw efo aelodau staff sy'n ein rhugl, neu di datblygu Cymraeg i lefel maen nhw'n gallu defnyddio pethau'n hyderus. Pethau mor syml â gofyn os dyn nhw eisiau paned, gofyn cynnig gweithgareddau gwahanol iddyn nhw yn defnyddio'r geiriau Cymraeg yn hytrach na'r geiriau Saesneg. A ydych chi'n gweld y gwahaniaeth yn nhw. Pan ddechreuais i yn y swydd am y tro cyntaf a fi'n dod mewn, oedd un o'r preswylwyr sy'n dod o Gymru, Cymraeg, edrych yn swil yn y gornel efo'i defnyddio'i iPad, a fi'n dod mewn a dymuno bore da. A dyma'i wyneb o'n goleuo. Oedd yna rhyw newid tu fewn lle oedd yn sydyn yn meddwl, dyma fy iaith i, dyma iaith y cartref. Achos
Mae'n ddiddorol gweithio mewn swydd efo preswylwyr, achos da ni'n ystyried y peth yn weithle, ond cartref di o'n gynta. Iaith cartref y ddau preswylwyr yma oedd Cymraeg. Mae rhywbeth cyfforddus iawn ynglyn â cael dyfamiaeth. Dwi wedi gweld andros wahaniaeth yn y dau preswylwyr Cymraeg ers iddyn ni increisio'r iaith Gymraeg yn elm. Un stori a senario sy'n aros efo fi bob tro ydy o'n un yn andros anxious un diwrnod. Oedd o'n cael ei cefnogi gen aelod y staff Saesneg. Oedd o'n trio siarad efo, trio relaxio fo, o ti'n gallu gweld bod pethau ddim yn dda, sgwyddau fyny, y body language ddim yn greit. Oedd yr aelod y staff Saesneg methu dod drwodd iddo fo. Munud nesa, aelod y staff Cymraeg dod fewn, just gently squeezed in, cychwyn siarad Cymraeg efo fo, ac oedd o fatha click, just syth bin, body language yn newid, sgwyddau just yn relaxio, oedd yn gwybod syth bin, be oedd angen wneud i regulatio hun. 2 flynedd yn ôl, o'n i'm yn gwybod be i wneud efo'r iaith Gymraeg, fod yn onest. O'n i'n teimlo fatha, o'n i mewn twll. O'n i eisiau gwneud gwahaniaeth, ond o'n i'm yn gwybod lle i gychwyn. Bod hefo Social Wales yn wneud y prosiect hefo Social Wales, di wneud andros o wahaniaeth iddo fi. A dwi'n meddwl, os mae rhywun eisiau wneud hyn hefyd, go for it. A rho'r gwaith caled i fewn, achos mae o wedi bod yn galed. Da ni wedi cael challenges. Ond mae o di newid bywyd preswylwyr Cymraeg fi. Mae di newid elm. Mae elm wwan yn bilingual service. A dwi mor proud o hynny. Ond mwy na elm, dwi di pwysio fo allan i Mental Health Care UK hefyd. So mae Highfield Park y seit yma i gyd wwan yn gweithio ar y iaith Gymraeg. So cysylltwch â Social Wales a ewch ar y prosiect.